¿Qué tal? Un nuevo episodio de Un Minuto Podcast. Soy Borja Girón, de borjagirón.com. Un Minuto Podcast. Vamos a ver, el despertador, ese tan enemigo que tenemos todos. Bueno, que yo ya no tengo, porque yo no uso despertador. Me despierto más o menos a eso de las 8:30, 9. ¡Oh, qué tarde, Borja! Sí, John Boluda se despierta a las 4 de la mañana. Lo sé, pero yo soy así. Me funciona bien y pruébalo tú a no usar despertador. Lo único que si tienes que ir al trabajo, puedes tener problemas. El fin de semana, acostúmbrate, intenta, no sé, alguna técnica para no usar el despertador, porque es una maravilla no usar despertador. Planifica tu mente, controla tu mente y no uses un despertador que empieza mal el día. Hasta el martes.